3 уйӑхра 380 ҫухрӑм. Кунсерен 120 000 ҫын. Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне, тылта тӑрӑшакансен паттӑрлӑхне сыхласа хӑварасси пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗ тӗлне тӑшман ҫарӗ Мускав патнелле ҫывхарнӑ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылтисем вара ӑна малалла кайма чаракан хӳтӗлев хатӗрӗсем тунӑ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем, ватӑсемпе ачасем тӑшмана канмалли кунсене, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр вӑй хунӑ унта. Сӑр чикки темиҫе республикӑра вырнаҫнӑ, чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Ҫапла вӑл Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Ҫак историллӗ пулӑма тылри 100 000 ытла ҫын паттӑрлӑхне пирӗн халӑха пӗлсе тӑма ӑслӑлӑх центрӗ йӗркелени аван пулӗччӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Регнум информаци агентствин тӗп редакторӗн ҫумӗ Валентина Андреева. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрушӑн ку усӑллӑ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патшалӑх енчен ку проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшу пама шантарчӗ. Республикӑри районсемпе хуласенче тӗрлӗ куравсем йӗркелени те витӗм кӳрессине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.